is Hawaiian language tape HA 15, side B. This is the conclusion of the Moʻolelo in Mahele A, section A. Hauʻoli loa na hoa noho a pau. Hauʻoli loa na hoa noho a pau. Mahele B, stative verbs with causatives. E hoʻolohe a e hoʻopili mai a e unuhi mai. Listen and repeat these sentences after the speaker. Try to translate these in your head first, and if needed, translate them on paper later. E kahi. Ua pa'a ka puka I ka makani. Ua pa'a ka puka I ka makani. E lua. Ua pau ka hale I ke ahi. Ua pau ka hale I ke ahi. E kolu. Ua maneo ʻUmikūmālima I ka lau mana kō. Ua maneo ʻUmikūmālima I ka lau mana kō. ʻEhā. Ua kaulana o hilo I kaua nui. Ua kaulana o hilo I kaua nui. E lima. Ua nā nea kou maka I ka inu pia. Ua nā nea kou maka I ka inu pia. Mahele C, transitive and intransitive verbs. E kahi. E hoʻi mai ana koʻu kaikua ana I ka umau keiki ma hope o ke kula. E hoʻi mai ana koʻu kaikua ana I ka umau keiki ma hope o ke kula. E lua. E hoʻauʻaua e ka'u kāne I nā ʻilio. E hoʻauʻaua e ka'u kāne I nā ʻilio. E kolu. Ua pe'e na iole malalo o ke kapuahi. Ua pe'e na iole malalo o ke kapuahi. ʻEhā. E huna aku oe I ka mea ono I loko o ka pahu hau. E huna aku oe I ka mea ono I loko o ka pahu hau. E lima. Au nā haole I ke kakahiaka, a kā, make nā Hawai'i e au I ke ahiahi, ma mua o ka hia moe. Au nā haole I ke kakahiaka, a kā, make nā Hawai'i e au I ke ahiahi, ma mua o ka hia moe. Hoʻi Hope ʻEhā. Fourth review. Mahele C, stative verbs with causatives. Again, repeat after the speaker and attempt to translate these in your head. E kahi.
Ua piha ku'u o pū I ka ai mana kō. Ua piha ku'u o pū I ka ai mana kō. Elua, ua huhu o tutu ia'u. Ua huhu o tutu ia'u. E kolu. Ua mā luhi luhi ka makua hine I ka hana nui. Ua mā luhi luhi ka makua hine I ka hana nui. ʻEhā, ua kaulana o kamehameha ekahi I ke akamai. Ua kaulana o kamehameha ekahi I ke akamai. E lima. Ua maa mākou I ke la anohana. Ua maa mākou I ke la anohana. This is the end of Hawaiian Language Tape 15.